Kedam tang jakong ni pain ko retrok ani taralang solong karbi ronga sarame thi hekpen KRA pen KSA asong ke pangrum lapen Traditional Village Development Council thi hekpen TVDC puthak perangkia mai padopon perangkia mai long kaningje pon ke bangji jakong ni pai thom kep ani dipu club along karbi lo charli asong ke pachingrum jia pharman mei thik pon lo bangso melong kache prat sai mate KSA chat pholapen karbiang long pen angtan along kedo an KSA pen danglok Karbia ke thekiri atumta RDKP pen kachitong dun pejia phan KRA me phu dharmo sing terona hin pen ningje pon Rasuk tami kachikroi angthek dulo lapen ke meeting ta durap lin lo lasi non kiwangji tarik thong kep rai si jakhong achiklu dak difu along sini tum lang tumpan ke phapon pathik lo lasi la thong kep rai si arni hamphang song atante la kes e report stame isi khe phan ke mathapon pura kedam tang analam chok chok che kili la an chewarsi uthot ning chirui pen karbia phan kirai komji pate karbia khaya mo arbung lasu mathapon ra alang itum aning klat et pen la kaching room long chiwang peti phansi pini rang ke mai pen samme ni tum juni pon lo la penang par samme la so ke se kaching room along samme nilitum arong tin pen samme ridak en pon bom lo je sivet ke dui phan kachikroi ang thek pura ne tum ari deng long pinang nang le lo lang parta thek se tum tok bang phi lapen ke thegere abang phi atum anstame kesi kaching room sivet nangji pu kachikroi ang thek stame nilitum phan ang pajiro lo lasi nonmo kewangji thong kep rai siar ni stame ropo KSA Central Committee tu stame nilitum ke chuhang ateng pen ke pha teng karbia rat isia kimang lapen ke isivet ke dui phan pu ke matha pen laswar di pipen alang sum tamme ke wangjilang jakhong tarik thong kep rai siar ni alang sum tamme la committee Central Committee angbong chingwai chingsai pen akimi asai wans pen la kaching room long nang chi tu ding phan ke bai phan si alang tum hanta phirangke angno pen ni tum chuning pon lo la pen house ni stame mission me et pen insam jin pen la su kaching room ke chunje phan la swar di arna me hirjumi tame itum hanga do ve long ponji puma tha pen si adu kabi phanta chuning pon lo Halapu Traditional Village Development Council ningkan proxy chesong etlo non kichun po ang deng si dolo lasi kichun jia pora hudra charia song pendang lok hamphanga song atum setami thangnat ke pasik sak dunde de jia phanta KRA kongchun bang rupen hanse pen pasini pon ningkan surini rak trok pen itu la bangso karbirong asara mei pen ang song bom kisuman penang an kaching thur nang jia sabai rong ru kaching thur nang jia samai ni litum asabai ni litum rong asara tum si chipare ding long nang ji pula bangso ni litum nang song bom pen la so bang ke la halo TVDC Traditional Village Development Council la bangso non chunji dok hullo asila bangso chunji dok hut mangpak political organization mate social organization sita la bangso nang kham khe dundera joy ke joban pen ni litum la bangso pa chunji phansi alang litum bang khong nang thudu nang ji jongsi ladang nang kham khe dun mane hamphang asong sita mane ratchari asong sita nang hamke dun bolu tini dum karbirong sara hin ba sita me ason ka prek mate ang deng ka prek ba ni dum ba song han sita me ni dum matha nang ko po na lo News Report KTV News